มาฉีดยาค่ะ so today I gonna go to see the vet I gonna she's okay now hello นะคะวันนี้มารับวัคซีนใช่ไหมคะตัวโน่มาฉีดวัคซีนค่ะตัวโน่มาฉีดวัคซีนใช่ไหมเราโนอากิ The other one is Masalu and Leva is in the blanket. Aki, meow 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 meow, Aki.เ